dum ah kan leng hna lai. A ngeitu he chikkhat te biaruahnak kan nei lai. Hello, Hakha Phawt in kan si, chikkhat te biaruah kan i duh. Atu hi a umnak hmun le a konglawm tawite rak kan chim kho hnga maw? Si. Atu kan tuahnak hmun hi Thantlang in mengli hrawng ai hlatnak Tlangrua lam lei ah kan tuahmi si. Chungkhar strawberry dum si. Keimah ka min cu Pu Henry Siam Bik Cung ka si. Kan i lawm. Cun ka zawn dum na rak thawknak le kung zeizah dah na cin timi theih kan duh i. Si hi chungkhar strawberry dum hi kum thong hnih le kum 18 June July hrawnghrang kan ra cin i atu cu kum hnih le zeimawzat si cang i atu kan cinmi hi a kum khatnak khan kum thong li leng kan cin i Pathian le hawikom nih an kan dawt caah khan tam deuh cin hau kan ti i nikum kum thong le kum 19 June July khan kum thong hra leng atu hi kan cinmi si. Kan i lawm. Atu hi kung zeizah dah na cin i nikhat siloah zarhkhat ah zeizah hrawng dah a chuak kho a miak phun khi? Si atu strawberry kan cimi kung thong hra leng si i atu hawi le kom nih an kan dawt caah khan atu buak tan kan chim sel nikhat ah hin thong 20 thong 30 hrawng kan hmuh i thakhat ah tingkua tinghra hrawng ka ka hmuh ning cu si atu kan dirhmun ah. Kan i lawm. Cun atu he Thantlang lei mino maw a rami an tam deuh maw Hakha lei minung dah a rami an tam deuh? Si atu strawberry dum kan tuahnak hi Thantlang khua i mengli hrawng ai hlatnak si tiah khan a biapi in cun Thantlang a ummi mino lawng si loin khi amah chungkhar bak in mu ngakchia he upa he an ra cu lawng si loin atu Hakha lei zong atu lam a ṭha cuahmah ti ah khan Hakha lei zong an kan bawmh ngaite. Cun hika dum pawng ah ummi tlangrua ti bantuk kuchia cawngthia lei zong mino tete kha atu motorcycle le motor chan si i ka khuate he khuapi he Hakha tiang in mu ka kha hawi leng. Hi strawberry cin hi zapi caah khin a fawi maw, a har maw, a miak maw, a sung maw zeitin khi pawcawmnak caah khin saduh na thah piak hnga maw? Si strawberry hi cu a dang cin thak he ai lawh lonak pakhat cu strawberry hi ti ni chiar te toih hau. Cucaah khan strawberry ka cin lai ti khan lung ah um si ahcun ti a ṭha maw ṭha lo, ti punghman um maw ti kha a pakhatnak ah ruah hau. Cun keimah ka hmuh ning si ahcun strawberry hi ti zong a ṭha ko, a hmunhma zong motor motorcycle lutchuahnak ah a fawi si ahkhan cun khuapi ah cun cin cio ah cun a ṭha. Nain a pathumnak ah a herhmi cu khi ti kha zeitala kan laknak kha maw ai hlat deuh ai naih deuh ti kha um caah khan tangka zong tam ngai dih caah khan tangka zong kan nei ko lai cun ti zong a ṭha ko lai a hmuhma zong a rem ti ah khan cun zapi nih cin khawh cun ṭha zeicahtiah khi pawcawmnak caah khan cun mu hihi a hmunhma tangka nei ah khan cun cin khawh cu a ṭha ko ti kha chim ka duhmi si. Hi strawberry cin hi zapi caah pawcawmnak ah aa tlak maw? Aa tlak si zongah a ruang, aa tlak lo si zongah a ruang na kan chim kho hnga maw? Si, atu strawberry hi zapi caah khan cun thil har deuh si tiin ka ruah. A ruang cu a pakhatnak ah tangka tam ngai a dih. Atu kan tuahmi zong hi ting zaleng kan dih cang. Kha ca khan tangka a dih pinah khan ti kha a um bak hau. Ti ni chia te toih hau mi sa kha mu. Kha ca a fawinak kan chim ahcun hi cu zapi ca kan cun tangka her ti a her cun hmunhma kha a rem nak hmunhma a her ca kha zapi nih cun ke a har deuh lai tiin ka ruah. Si kan i lawm. Atu hi strawberry hi kung thong hra na cin va si kaw, kung khat ah hin a thei pa zeizah dah a tlai ti rak kan chim kho hnga maw? Si atu strawberry hi kung thong hra leng ka cin i kung khat ah hin a tawm bik pakul in 30 karlak kha kung khat nih a tai khawhmi si. Atu na cin ri in khin zeitik ah dah lawh a zat? Si strawberry hi June July furpi ah khan cin si i June July ah khan kan cin khawh si ah khan cun Christmas dih hnu te December ni 25 hnu leng kha cu an par cang i a tlai taktak kha cu January in May thla tiang kha a tlai. Cucaah ka chim duhmi cu sau kha hngak hau lem lo. June July ah kan cin i December a dih lai ah khan a par i December a dih kum thar January in a tlai i khi May thla tiang a ngah tinak si. Kan i lawm. Hi strawberry hi A hang zeitindah na zuar le a thei hi zeitindah na zuar? Atu strawberry hi a thei hi atu cucu i cui khat atu mi cucu i thuk khat ah thong ngai kan zuar i cui tan cucu i thuk khat ah khin thong thum in kan zuar. Cun a hang tu hi cu atu hrai khat mu atu le lakphakti hrai nak in tlawmpal a lian deuhmi hrai khat ah thong khat in kan zuar ning cang cu si. Kan i lawm. Atu strawberry dum na tuahnak nai timhmi le mizapi sinah zei bantuk biacah dah na duh? Si atu strawberry dum kan tuah duhnak a ruang pathum um. A pakhatnak cu i kanmah chungkhar ka fale kan chungkhar dihlak pawcawmnak caah siseh ti kha a pakhatnak si. Cun pahnihnak ahcun Thantlang khua zong hi khuapi pakhat kan si tikah ramleng in an ra tumi kan unau an si ah khual kan neihmi te an si ah cun hika khua chungah ummi an si zongah khakha lengkainak te dinhnak hmun kha a um lo tikah hi kan strawberry dum hi hmailei ahcun ramchung ramleng kan hawikom aho paoh cio caah khan dinhnak hmun ah i cang seh ti kha a pahnihnak kai timhmi cu si. Cun a donghnak ah mipi sinah chim ka duhmi cu hi chungkhar strawberry dum hi Thantlang khua dawh seh hmailei ah dinhnak hmun ah siseh ti kan i timi si bantuk aho paoh cio nih Thantlang khua in mengli lawng ai hlat cun a lam zong a ṭha a hmunhma zong a rem ko caah khan rak kan leng cio u ti kha mipi sinah nawl kan duhmi a si. Tampi kai lawm. Kan i lawm. Ram ram sung khu na cawm na kem miphun caah chanrei tiang in na party cu chuah peng ko kan in thlir ko rual hoi sin ah bia le hla le ca par tiang in Pathian biathli kengtu ding. Kan Lairam fing le tlang par.